Dan gua Martin. Kita dari ARB ARB News. Sekarang ARB News lagi ada di acara Stock Sound yang diselenggarakan dari Bursa Efek Indonesia. Nah, dengan Bursa Efek Indonesia ini, kita mengajak orang-orang untuk menabung saham hanya dengan modal Rp100.000. Keren kan? Nah, kita juga harus belajar buat nabung saham supaya nanti kita bisa membangun perekonomian Indonesia. Jadi kayak teorinya World System Theory, kita nggak perlu jadi negara peri-peri, tapi juga bisa menjadi negara core. Wah, bener banget nih. Lu anak HI banget sih. Iya dong, HI Binus. Terima kasih semua teman-teman. Terutama saya juga mengucapkan terima kasih kepada Sinkronis yang menjadi sponsor pada acara sore hari ini. Tadi ada saya Pak Daniel dari Philips Securities, kemudian ada NHB Sekuritas, kemudian ada Sinarma Sekuritas. Jadi acara Stock Sound ini adalah acara yang diberikan untuk mengapresiasi para seniman, kemudian juga mengapresiasi investor, pengguna bursa, pelaku pasar modal, dan buat teman-teman yang ingin belajar tentang pasar modal. Itulah kenapa untuk masuk di sini gratis. Mas Tulus, jadi untuk masuk di sini itu gratis dan hanya follow Instagram kita, hanya follow sosial media kita. Harapannya apa? Teman-teman kalau mau belajar tentang pasar modal nanti bisa belajar lewat sosial media dari kita. Bagus kalau nanti cobain aja. Saya follow sekali kalau gitu. Nah, kalau teman Tulus harus follow juga kita, saya aktif ya. Ya, mungkin Mas Tulus bisa cerita tentang investasi selama ini. Investasi sungguh-sungguh topik yang sangat serius ya. Dibuat santai aja. Saya sih sebenarnya kalau investasi saya pasti, karena saya dari dulu dari awalnya nabung dulu Pak, terus dari itu baru kayaknya ini nggak cukup masih investasi. Kalau untuk saham sendiri saya baru mau belajar, pengen coba. Karena saya pikir tadinya proses kalau mau dengan saham tapi ternyata nabung saham itu tidak serumit itu, jadi saya tertarik. Tepuk tangan dong buat Mas Tulus.
pertama apa sih tujuan utama dari program Yuk Nabung Saham ini dan apa yang membedakan program Yuk Nabung Saham ini dengan program lainnya? Oke, jadi gini, basicnya kenapa ada Yuk Nabung Saham, kita dulu tahun 2015 akhir launching. Kenapa harus Yuk Nabung Saham? Karena gini, kita pada saat itu kita lihat awareness masyarakat atau tingkat pemahaman masyarakat terhadap investasi di pasar modal sangat kecil sekali. Kita punya populasi yang 250 juta penduduk Indonesia, jumlah investornya even tidak ada 1%-nya. Bergerak dari situ, kita coba searching kan kenapa sih masyarakat masih belum banyak tahu, belum banyak mau, dan belum banyak jadi investor. Ternyata masih banyak masyarakat yang masih takut, masih berpikirnya saham itu mahal, susah, harus pinter, harus duitnya banyak banget gitu. Makanya kita padahal sebenarnya saham itu tidak serumit itu dan tidak memerlukan duit sebanyak itu. Makanya kita coba masuk dengan campaign yang lebih manusiawi bahasanya. Kita nggak bicara investasi saham, tapi kita mengajak Yuk Nabung Saham, artinya investasi di saham pasar modal untuk jangka panjang. Tujuannya apa? Ya untuk meningkatkan awareness masyarakat, membuat masyarakat tidak takut lagi untuk investasi. Berarti salah satu tujuannya adalah dengan menarik masyarakat untuk berinvestasi saham. Iya, benar. Nah, pertanyaan selanjutnya, gimana cara Yuk Nabung Saham ini akan hasil dari Yuk Nabung Saham ini akan berdampak langsung kepada perekonomian Indonesia, dan apakah program Yuk Nabung Saham ini akan meningkatkan daya saing pasar modal dengan industri jasa keuangan lainnya di Indonesia? Yang pertama, apa hubungannya dengan perekonomian? Sudah pasti kalau banyak masyarakat yang invest saham, artinya mereka akan mandiri secara finansial di masa yang akan datang. Kalau suatu negara masyarakatnya atau society-nya itu mandiri secara finansial, bisa diketahui kan bahwa negaranya juga akan lebih kuat secara ekonomi. Banyak masyarakat yang tingkat kehidupannya finansialnya akan naik kelas. Artinya Indonesia akan suatu saat nanti akan bergerak dari negara berkembang menjadi negara maju, salah satunya didukung dengan ketahanan finansial dari masyarakatnya. Lalu yang kedua, apakah membuat daya saing? Sebenarnya gini, dengan IJK lainnya, dengan industri jasa keuangan lain, pasar modal itu komplement sebenarnya. Kita tidak berusaha mengalahkan dengan industri jasa keuangan yang lain, tapi semua jasa keuangan itu ditawarkan ke masyarakat sesuai dengan kebutuhannya masing-masing. Kita juga tetap butuh menabung di bank, kita tetap butuh berasuransi gitu ya. Kita tetap kalau butuh bisa ke pembiayaan, dan untuk jangka panjang masyarakat tetap butuh untuk investasi di pasar modal, khususnya saham ataupun reksadana. Sekian dari saya. Iya. Ada yang Ada untuk aku sih ada pengen sih kedepannya mulai dari sekarang. Kalau kak Yang mau datang ke sini untuk tulus atau? Iya, dua-dua. Untuk saat ini sih untuk tulus aja, tapi entah lanjutan. Menurut kakak caranya gimana? Asik sih, seru banget caranya. Oh, this you crazy mother.